Паян Шупашкарти 37 тӑлӑхшӑн чӑн-чӑн уяв. Вӗсем хваттерлӗ пулчӗҫ. Уҫӑсене хӗрсемпе каччӑсем Шупашкар хулин ертӳҫисен тата ачасен прависемпе ӗҫлекен уполномоченнӑй аллинчен илчӗҫ. Дементьев урамӗнчи ҫӗнӗ ҫурт патшалӑх ҫурт-йӗр фончӗн харпӑрлӑхӗ. Кунта малашне хваттер черетӗнче тӑракансем пурӑнӗҫ. Паян ҫӗнӗ хваттер уҫҫисене 37 тӑлӑх ача илчӗ. Анастасия Пушкова усрава илнӗ ашшӗ-амӑшӗпе тата тӑван мар пиччӗшӗсемпе пурӑннӑ. Черете ултӑ ҫул каялла тӑнӑ вӑл. 19 ҫулта хваттер хуҫи пулса тӑрасса ӗмӗтленмен те. Оля Чернова вара черете пӗлтӗр ҫеҫ тӑнӑ. Вӑл та халӗ ҫӗнӗ хваттер хуҫи. Паян 37 ача, 37 квартира илет. Россия программипе, пирӗн Чӑваш Республики программипе. Паян ман пурне те ҫамрӑксене, кунта пурӑнма пуҫлакансене пурне те саламлас килет. Ҫитес Ҫӗнӗ ҫул умӗн вӗсене пурне те пысӑк парне. Ку квартирӑсем пурте уже пурӑнма хатӗр. Веҫех пурте пур. Сивӗшӗ пур, вӗришӗ пур, газ пур. Финская долина микрорайонта, Алькеш поселокӗнче тата Дементьев урамӗнче те халӗ ҫӗнӗ ҫуртсем туса пӗтереҫҫӗ. Кунта тепӗр 68 тӑлӑха хваттер пама палӑртнӑ. Пурӗ вара кӑҫал ҫак тӗллевпе республикӑра 280 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. 421 ҫынна хваттерпе тивӗҫтернӗ. Вӗсенчен 179-шӗн пӗлтӗрех уҫӑ илмелле пулнӑ.